رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биринчилей, Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бизин бусурманлардан этип яратгъан, муъминлерден этип яратгъан. Дагъы да Аллагьу Таалагъа макътавлар, сыйлы болгъан Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умметинден этген. Дагъы да Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, я Аллагь, бизге сыйлы айланы берген, сыйлы гюнлени берген. Аллагьгъа макътавлар, бизин бугюн шулай жыйылмагъа бизге имкан берген Аллагьгъа минг-минг макътавлар берсин, я Аллагь. Биринчилей, бу дин къардашлар деп айтагъан группалар, буланы къургъанланы, жыйгъанланы, этгенлеге биринчилей баракалла билдирме сюемен. Гертиден де, бу бош сёз тюгюл, бош ат тюгюл, гертиден де аз заманны ичинде кёп ишни этме де бажаргъан булар, кёп затны къуршамагъа да бажаргъан. Бир ерге барамысан, гёресен, шу логотип деп айтып, дин къардашлар деп айтагъан зат, шону машинлени артында гёребиз барыбыз да. Бир ерде ёлда гёрсек, биз оьзюбюзню бир таныйгъан адамны гёрген адам нечик бола, шону йимик юрегибизге гелеген бола. Ондан да оьтюп гете, Россияны гьар бир къырыйында, бир северлерде, бир ерлердеги машинлеге къарасанг да, дин къардашлар деп айтып бар. Иншааллагь, бара-бара туруп, бу дин къардашлар сав дюньягъа да яйылар, Аллагь буюрса. Бир де бир оьзюм булан болгъан затны эсгерме сюемен, дин къардашлагъа байлавлу зат. Бир дин къардашыбызны бир масъаласы болуп, магъа сёйлеп телефондан, оьзюню де онча мен яхшы танымайман, оьзю мени танып сёйлеп, бу адам бир масъала, оьзюню гебин булангъы бир масъаласын сорады бу. Билеген кююбюзде жавап да берген сонг, бу адам айтды магъа, тынглап туруп магъа, бу адам айтды: «Мен, — деп айта, — дин къардашлар деп айтагъан группаны ичинде барман», — деп айта. «Гьали шу масъаланы соравун шонда салып мекенлетермен мен», — деп айтды. Гертиден де, къардашлар, о айтмакъ нени англата бизге? Инамлыкъ сизге, бу администраторлагъа, админлеге, бу этген, муну ичине жавап береген алимлеге, муну тутгъанлагъа инамлыкъ бар. Дин къардашларыбыз инана, шу затгъа аркъа таяй. Булагъа да Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, гележекде де шоланы инангъан кююнде дагъы да артыкъ, дагъы да къатты инанагъан кюйде тутмагъа булагъа дагъы да Аллагь тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Сонг, къардашларым, бизге гертиден де тарыкъ илму булан машгъул болмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде эсгере: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». Илмуну талап этмеге борч деп айта гьар бир бусурман адамны. Алим адамланы сыйлылыгъын, алим адамланы даражасын, алимлер деп оланы бугюн Къуранда да Аллагьу Таала, гьадисде де, немеде де даражасы да уллу оланы артыкъ. Бугюн оланы макътама сюймеймен мен. Оланы гьакъында да эсгерме сюймеймен. Бугюн сизин булан сёйлемеге сюемен. Сизге байлавлу затны айтмагъа сюемен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисинде бар: «من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء». Ким, деп айта, мени умматымдан 40 гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислери, ким 40 гьадисни уьйренсе, оьзюню динни ичиндеги ишлеге байлавлу болгъан, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда алимлер булан, факъигьлер булан бирче яратар деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир гьадисде. Бир дагъы гьадисде къыямат гюн Аллагьу Таала ону алимлерден этип яратар деп айта. Бир дагъы бир гьадисинде айта: «Ким уьйренсе шолай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, мен огъар шафаатчы боларман», — деп айта. Бир дагъы гьадисинде айта: «Ким шолай 40 гьадисни уьйретип яйса, — деп айта, — огъар айтар къыямат гюн: „Удхул мин аййи абвабил жаннати шиъта“, гир, женнетни къайсы къапусундан сюемисен де гир», — деп айта. Гьадисден англашыла, алим болмакъ женнетде болагъан адам деген маънаны англамагъа ярай мундан бир. Экинчилей, гьар биригизге, Шу группаланы ичинде бир. Гьар биригизге имкан бар алимлер булан къыямат гюн эретурмагъа яда алимлени санавуна гирмеге. Биз, сиз барыгъыз да билесиздир, бу группаланы ичинде бек, оьзюм де бек сююп тынглайман, бизин дин къардашыбыз Иса гьажи ваъзалар эте. Бу адам алим адам тюгюл. Аша охумагъан бир ерде. Амма тынглагъан адамда нече адам болгъан, магъа оьзюме сёйлеген, бу къайда охугъан алимдир деп айтып сорайгъан адамлар кёп болгъан. Гертиден де бизин дин къардашланы арасында бар кемчиликлени гёрюп, адам, гьар биригиз, биз илму да охуп, китапларда бар кюйде сёйлейбиз, амма бу инсанны арасында бар затны гёрюп, шо бар кюйюнде не зат етишмей, не зат тарыкъ, шо кюйню етишдирип айта. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бу да эретурмай алимлер булан бирче, къыямат гюн ким эретуражакъ да? Ай, эретур, Иса, гёрейген, эретур, Иса. Эретур, эретур. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар. Баракалла, баракалла. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бугъар да, бирисилерине де, я Аллагь. Шо саялы къаст этип, шу группалагъа йиберген заманда гьадис болсун, динни масъаласы болсун. Бугюн биз имамлар этмейген ишни эте булар, Аллагь рази болсун. Бир гьадис болсун яда бир масъаланы болса, биз бирге гелип бир адам сорагъанда бир адамгъа жавап бере бусакъ, булар шо масъаланы 1700 адамгъа етишдире 1 минутну ичинде. Кёп пайдасы бар зат. О саялыгъа сизге де, дин къардашларым, барыгъыз да болагъан кюйде де эшитген гьадисни болса, ожагъыгъызда айтыгъыз, уьягьлюгюзге айтыгъыз, хоншуларыгъызгъа, къардашгъа етишмеге къарагъыз шо гьадисни. Алимлер булан, иншааллагь, барыбыз да женнетлерде бирче болурбуз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере гьадисде бирдагъы: «يشفع يوم القيامة ثلاثة». Къыямат гюн болгъанда уьч тюрлю адам шафаат этежек деп айта. Шафаат — женнетге гирмейген адамгъа, гюнагьлары кёп болуп, такъсыргъа тутулагъан адамгъа шафаат этип, женнетге гийире деген маъна. «الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء». Биринчиси уьч адамдан шафаат этеген пайхаммарлар, озокъда. Экинчилей алимлер деп айта. Алимлер шафаатчылар болажакъ женнетге гирмеге бизге, бизин дин къардашларыбызгъа, муъминлер. Сонг шагьитлер болажакъ уьчюнчю адамлар, шафаатчылар. Шо саялыгъа кёп узакъда сёйлемей къояйыкъ. Гьар ким айтма сюегенлер де бар, алимлени кёп сёзлери, кёп ваъза, тюрлю насигьатлар да булан. Шо саялы бирдагъы бир, дин къардашларым, бу группада болгъан сонг, барыгъыз да хоншу юртларыбыз бола, барыбызны да. Хоншу юртлардагъы дин къардашлар булан таныш болмагъа къарама герек, къаст этмеге. Кёп арагъа чыгъып болмай бусакъ, йылда бир керен жыйылып бола бусакъ, йылда эки керен бола бусакъ, дагъы да яхшы. Ондан къайры, гьарибиз хоншу юртда бар, таныш болуп, шо группада бар дин къардашларыбыз булан уьч-дёрт болуп, беш болуп, 10 болуп, бирев-биревню къонакълыкъгъа чакъырып, яда оьзюбюз барып къонакълыкъгъа, ахтарып, сёйлеп, бир-бирибизге ювукълукъ болма къаст этмеге герекбиз, бир. Дин къардашлар деп айтагъан группа бу янгыз сёз тюгюл. Мунда булар сёйлемей, булагъа сёз бермеймен, яда булар сёйлемей, оьзлени группасына аз айтды булар. Булар янгыз сёз тюгюл, буланы иши де бар. Мунда бугюн жыйгъанлайын иш этип, оьзге дин къардашлагъа кёмекге, къыйыны бар адам буса, къайда буса да кёмек этме къаст эте. Ёлукъмагъа къарай, къырыйына ёлукъма къарай. Булагъа дагъыдан-дагъы кёп кёмек этмеге, кёмекчилер де болмагъа, дагъыдан-дагъы артыкъ этме Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бизге де, я Аллагь, буланы арасына къошулуп, бизге де айланма Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.